det? Bestefar! Er du hjemme? Finner du pigerne? Herlig! Får det? Jeg ikke det! Han hjalp bare en gammel mand. Deres majestæt. Fremmede krigsskib er på vej ind i Ytre Del af Oslofjorden. Heil Hitler! Heil Hitler! Hold 100 meter og synke det! Es ist soweit. Für was? Ild! Hvor er børnene? Er der i bilen? Norwegen er det moment, at Hauptzieles føres. Hvad mener du? At du ikke må komme på fel side af denne krigen. Die Regierung ist geflohen, haben Sie gehört? Lassen Sie mich verhandeln. Dann finden Sie sie. Oder wir finden sie. De brød sin egen våbenvilje, og så vil du sende min far tilbake igen rett i det løvens hule? Deres Majestät, wollen Sie das Blut norwegischer Frauen und Männer an Ihren Händen kleben haben? Das ist ein einmaliges Angebot. Sie können Norwegen retten, Eure Majestät. Norge er i krig. Tyskerne har et mål, og det er å ta kongen. Vår jobb, det blir å stoppe tyskerne. Jeg kommer til å melde meg til tjeneste. Det er mer bruk for meg for helten enn her. Det er noe om at du forstår min hva du ønsker eller ikke. Og slutt også redd for å stå for noe. Du skal ikke kalle meg bange. De har gjort et vældigt indtryk på mig. At ansvaret for de ulykker, som kommer over land og folk, lægges på mig. Og det er et meget tungt ansvar. Så tungt, at jeg gruer for at bære det. Thank you.